嗱，上一條片咧，因為我哋做到 horizontal 嗰個 alignment 嘅，咁今條片咧我就會講一講嗰個 vertical 嘅 alignment。咁但係因為 vertical alignment 咧，我哋如果淨係用 column 嚟做咧，會有少少麻煩啊。咁所以咧，我就會用一個叫 container 嘅東西去到做嘅。咁個 container 喺邊度揾到咧？就喺呢一度，你見到即係第一條片咧 download 落嚟嗰個 template 已經有㗎啦。我就本身已經做咗一個 show 俾你睇。咁就你見到喺 page add 入面咧 ，instead of 我哋之前並排落嚟啦，我就會 show 咗喺個 container 嗰度嘅。我而家 comment out 咗呢度先啦。我哋上一條片咧係用呢個 layout 嘅。咁我而家 Alt-T 開咗 terminal scripts activate 咗佢啦，跟住 flat run 行翻我哋呢個 main.py 啦。嗱，上一條片嗰個 app， 我呢個咧我冇 save 到，嗱，而家 save 咗先。save 咁耐嘅，有啲嘢撈錯咗，冇 save 到，係次次都要 save 咗，唔記得咗 save。OK， 咁而家 flat run 應該 save 咗啦。係啦，咁呢個就我哋原本嗰個 app，which is 我哋上次做到呢度啦。因為我咪話就咁一個搭住一個咧，咁就好難 align，係咪？咁我而家咧 comment out 咗佢啦，然之後咧開翻 container。S save 咗佢，係啦，呢個就我 container。嗱，你見到我呢度咧，譬如我 set 咗 border 係四周都圍住啦，所以你見到 border all 啦，跟住我 set 咗嗰個 thickness 係10啦。嗱，譬如如果我等 set 佢做2 save 咗佢，咁你應該見到咗一條好幼嘅 border。其實你可以唔 set border 嘅，而且亦都通常唔會 set border 嘅。comment out 咗佢咯 ，save 咯。嗱，得 OK。咁你而家見到冇咗條 border 啦，係咪？height 咧，我譬如 set 350，which is 唔會相隔咁遠啦。你見到係咪全部 squeeze 入嚟嘅？係咪啊？嗱，我開翻個 border 先，因為方便你睇嘅。同埋咧，我而家落翻450 save。你見到呢度咧，係咪慢慢 squeeze 出去？嗱，如果而家 padding 咧入面呢度啲 element 同嗰個最外個 container 個 border 相差幾遠？咁譬如我 set 50咁樣啦，咁你見到係咪 push 咗出去啊？越近個 border 係咪？咁好啦，嗱，譬如我而家 controls 呢度咧，你見到我呢個 button 係擺喺最上係咪？跟住 select file 即係 which is 呢度，嗱，我求其開個字幕 file 啦。嗱，你有你自己字幕 file 啦嚇。好 anyway，咁再開個啦。咁呢度咧變咗係可以 select 揀得啦。你其實就可以排過個次序，譬如我想呢3個 button，which is 你見到呢度咧 ，element 1、element 2、element 3係擺咗喺 row 1呢度啊嘛，係咪？我想將 row 1擺喺呢個 selected file 嘅呢個 text 嘅下面 ，which is on top of 我個 preview text 嘅 area。咁點做咧？好簡單啦 ，Ctrl X 將佢 comma 擺咗喺後面 ，save 咗佢。咁你又見到我個 button 擺咗喺個 text area 上面。咁如果我個 text area 你見到呢度咧，我其實可以加個 height 係等於350啦。OK， save 咗佢。其實我想佢長啲啫，which is 即係呢度咁樣可以俾你 read 長啲。好，咁呢個就係簡單嘅 vertical alignment。嗱，譬如我想將 element 1改做一個 dropbox 啦。comment out。嗱，你當然可以 delete 咗佢啦。咁但係我通常都唔會 delete 嘅，因為我想隨時翻轉頭嘛，係咪？咁我就將 element 1改做一個 drop down。咁呢個 drop down 我冇記錯咧，我亦都喺我個 download 個 folder 嗰度有嘅 drop down。咁你每一個 element 你要整嘅時候，你其實可以睇翻個 documentation 啦，我就唔重複啦。咁我記得佢個 flat drop down。咁我而家求其就揾個 options 啦，係咪？佢有個 options 嘅 property 係咪 ？options equal 嗱，其實呢度咧，我將會擺一個 Google Translate 嘅 dictionary，which is list 晒所有 language，which is 你見到我呢度咧 Google Translator 呢度係咪？我就會擺呢樣嘢，但係我就下一條片做，我呢度純粹 show 俾你睇個 drop down 係點樣。譬如個 option 係 English， 跟住 Cantonese， 我舉例啊，求其篤啲嘢落去 Japanese 咁樣啦。咁我 save 咗佢。咦？哦，要呢個 ft dot drop down options。呢度亦都係 flat 點解比較麻煩嘅原因啦。唔緊要。咁我譬如我通常都會咁嘅 drop down options
嗱，你見到我全部咁樣分開晒 ，instead of English 我就咁樣咯 ，ft dot drop down 跟住即係換句話講，佢係一個 list 入面攞出嚟嘅嘢，咁我譬如叫 English。嗱，通常我哋都唔會話咁樣逐句打嘅。下一條片我哋會 show 俾你睇，我用一個 list comprehension 嘅方法去做。但係呢一條片我純粹 show 俾你睇個樣係點樣嘅啫，等你有個 idea 究竟係做緊乜嘢。OK，Cantonese、跟住 Japanese whatever。嗱，呢度你咪變咗咁樣啊，咁咪有得揀 Japanese、Cantonese 咁樣。咁當然啦，你呢度可以篤埋 label 嘅 drop down 有個 label 係咪？我冇記錯應該有個 label。有 label 係咯，因為我記得好多地方都有 label 嘅。個 label 就叫做 language 咁啊，舉個例 save 咯。咁你見到呢度有 language， 咁啊自己轉顏色啊，呢啲就自己可以搞啦。做到呢 part 先，下一條片咧我就會咧 based on 你 select 咗邊個 language 咧，就將你個字幕再 button 撳一個掣，將佢喺下面再 add 多一個 preview box 一個 text box， 就 show 俾你睇佢點樣翻譯個字幕咁樣咯。下一條片就會做呢度噶啦，咁呢條片我就做到呢度先，咁我就熄咗佢。咁我通常咧 save 一個 backup 嘅，好似上一條片咁啦。嗱，咁 in between 咧，你見到我呢度 page dot vertical alignment 咧，同呢個 vertical alignment 咧重複咗，其實你可以 delete 咗佢。咁我而家咧 Control Shift S save as 一個新嘅 Python file 啦。Instead of 上一條片 save 個 backup 係 base 1啦，我就會 save 做 base 2。OK， 好啦，咁呢條片就係咁多先。